I'm gonna be 20. July 7th is my birthday. And honestly, I've been thinking a lot. Los 20 cuando teen ya no parece al lado el número. Las personas te ven diferente, and it's gonna be a big change. I feel like este es el momento en donde todo cambia. Puede que dentro de unos años ya no sigas escuchando las mismas canciones. Vean, tu ropa ya no sea la misma. O incluso la forma en que estalas tu cabello cambia. And it's weird. Quieres tener toda esta imagen de ti, pero en realidad solo estás construyendo a alguien del futuro. Cuando mires atrás y digas, damn, usaba skinny jeans en la prepa. Estas 2 semanas estando en mi casa me han dado mucho para reflexionar e intentar ver un camino nuevo. Quiero crecer para esa nueva persona de mi futuro. I want to try new clothes, new style. I want to watch more movies and experiment new stuff. Quiero soltar personas y pasados. Es interesante pensar que tantas personas pasan por tu vida, pero no muchas se quedan. Pero para mí, quiero que este sea el momento en que lo deje ir, en que te deje ir. I know there's new stuff waiting for me, and even though I'm scared, I want to be here. I want to be there. Y esa es una carta para my future self and my past self. It's okay to grow. Y eso es algo que me cuesta mucho entender. Mis pensamientos me consumen y no me dejan salir de mi rutina. Y evita que crezca, creyendo que si cambio, voy a decepcionar a otros. Estos 20 serán una nueva etapa. Evolucionamos y cambiamos. Y quiero empezarlo con Dreamy's Art. Fue uno de los proyectos más grandes que he logrado. Amaba dibujar y postear, viendo las noticias de Harry y Louis de la minuto. Los amo mucho, pero al pasar el tiempo dejé de tener preocupación por ellos. Y está bien, las personas cambian, y yo crecí. No quiero dejar esta cuenta atrás y fingir que no era yo, porque la amaba, y quiero reconstruirla a quien soy ahora. Tengo nuevos planes y visiones, y quiero que mis 20 sean donde pueda lograrlos. Donde mis pensamientos no me ganen y no dejen que avance. Quiero que esta sea una nueva era para mí. But we could never see tomorrow. Would you believe that no one ever told us about the sorrow? So